Kita lanjutkan dok ke penanya berikutnya dari @favaroida_Capricorn. Pagi dokter, orang tua saya usia 56 tahun, setiap minum air putih selalu batuk dan itu sudah terjadi hampir 5 bulan. Sempat diberi obat dan agak mendingan tapi obatnya habis dan batuknya kambuh lagi. Orang tua saya punya riwayat Parkinson. Kira-kira sakit apa ya dok dan bagaimana cara penanganannya dok yang bisa dilakukan dari rumah? Oke, batuk saat kita minum air itu petanda bahwa sebenarnya waktu kita menelan air, ada sebagian air yang nyasar masuk ke saluran napas. Harusnya kan dia masuk di tenggorokan, kerongkongan ya, masuk ke lambung. Tetapi kalau kita terbatuk, sebenarnya tubuh kita sedang melakukan yang namanya mekanisme proteksi jalan napas, ya, airway protection untuk mencegah jangan sampai cairan minuman itu terus ke saluran napas, ya. Jadi itu signal. Artinya ada kesalahan. Jadi secara fisiologi, secara normal, waktu kita menelan itu saluran napas bersinergi dengan otot-otot menelan, gitu ya. Itu mekanisme yang normal. Tapi kalau melihat penyakitnya mungkin Parkinson kan ada masalah di otot, ada masalah di koordinasi ya. How to execute, misalnya menelan kan bukan hanya sekedar mulut ngunyah terus ini lewat, tapi waktu dia menelan itu melewati tenggorokan paling atas itu harusnya saluran napas itu menutup. Jadi sistem koordinasi tubuh itu akan memerintahkan otot yang bekerja menutup saluran napas dalam hitungan cepat itu harus nutup gitu ya. Tetapi pada Parkinson memang terjadi gangguan koordinasi itu sehingga eksekusinya itu tidak terjadi. Jadi akhirnya yang harusnya saluran napasnya nutup, dia mungkin terbuka sebagian sehingga ada cairan yang masuk. Oke, apa yang bisa dilakukan dok? Yang harus dilakukan tentu saja kita harus ada penilaian-penilaian untuk melihat setiap fase menelan di bagian mulutnya sendiri, kemudian di bagian tenggorokannya gitu ya. Jadi itu dilakukan, terus kemudian ada rehabilitasi juga untuk menelan gitu ya. Rehabilitasi menelan tentu saja kita lakukan sesuai dengan assessment, penilaian kita fase-fase mana saja yang terganggu. Karena fasenya bukan hanya di sini, tetapi dari oral juga mungkin sudah terganggu, gitu ya. Ingat, air itu paling susah dikumpulin loh. Jadi kalau kita ngumpul dengan lidah kan susah karena cair. Kalau padat justru kan lebih gampang dikumpulin, jadi kita bisa cicil untuk telan. Tapi air tuh bablas saja. Nah, salah satu yang dilakukan adalah memperbaiki konsistensi makanan. Jadi makanan itu yang cair mau tidak mau harus dibikin lebih padat, mungkin tidak padat banget, misalnya ke jelly gitu ya, ke yang lebih kenyal sehingga bukan liquid yang encer yang sangat berisiko tinggi untuk nyasar masuk ke saluran napas. Kemudian ada manuver-manuver menelan yang harus dilakukan saat dia glek gitu ya. Jadi biasanya kita melakukan manuver supaya membantu closing dari airway. Kita melakukan manuver misalnya menunduk waktu minum air sehingga dengan lancar airnya itu akan masuk ke saluran pencernaan bukan ke saluran pernapasan. Seperti itu. Tapi bisa melalui rehabilitasi medis ya dok ya? Iya, sebenarnya yang idealnya tentu saja karena ini kan belum pernah di-assess ya. Kalau saya lihat ya, belum pernah di-assess, sebaiknya itu dilakukan assessment untuk menentukan treatment rehabilitasi yang paling presisi apa-apa yang harus dilakukan. Karena sebenarnya banyak tim, jadi bukan hanya melatih di sini, bahkan postur juga harus diperbaiki dan sebagainya. Karena Parkinson problemnya ada di postur juga, jadi itu sangat terkait dengan fungsi menelan.